Jotono phungka ham telam soko haino hai ani ketal blog o taboke sung bernane ongkhol laijak omoke bike kesat borok masangnai chong masangnai tei ma khai bicycle chunoro bere laigana bere ya balokha je bike kesar bai baksa semano bere manisingke tei mathangya ko tini teisa thanglaigana binaro kenorok jaya sak nai tong di paithak jora. Tabo ke sokpai asuklai tongo tabo rest khai tongo nok phangjong ke mami songa nai tongo go ma bukrajuk bicycle bukrajuk bike ke mami sung tongo ko nai di ke bini boy juk tabo ke bin nokotal nai nani bagong khojak bin nokotal tangui tongo ke noropo nugui mannai tabo thangui tongo ang bin nokotalo gomti khose tabo se go khlaina nai tongo do sat dina nai tongo sat boseriya ko goba tabo se sat dina nai tongo ang tabo siri kasai thangnai. Pura satsaka kasali ayang roko thanglia amka bicycle boy sungni no ge ongkhor sinai ang borok bo samung tangoi tongo ke oloke kebeng ongoi hinjang naise. Tabo ke mui songna nai tongo bai nok phangbai amoroke oboke alu bai songna po hinene bagui tongo omoke alu bai songnai omoke sakumra bai songnai omairang ni ke sakumra bai songnai ta ingete laifang bai botok bahan bo gorok khlainai chin borok hai ke sao ta riang rok bai ke sao borok to riang ke ba tok bahan bai laifang gorok janai goroke tabo gorok khanai jogalai tong ta karai ni hingke songnai tabo ke angke asabai rest khai tongo borno ke samu subaja tabo te bai songna bagai ready khai tong ta mosla rok bai thok bai tong o chakumara hingke bike sa tui phaimani hingke bicycle tok bahan bai chanani chakumara tu budi hingke tui phailaga ta amo tabo sanam nai tongo bike sa tabo ke sarai tongo maisari tongo songo thanano ayang bodle tongkha nok bukjang nai ke khana nogo borok kuri hingni tabo song maisana nai tongo tabo ke sarai rok maisalai tongo borok sai bekha ke song salai sinai tabo ke nogo thanani bagai ongkhol laikha mai rok sai bekha maisa bekha ke no ma ongkhol laikha tabo thanglai sinai
Flipkart ni rio order rio kelang thangka botini no thangka eko sengke baisama ber jongene boy malalia ingke bo rio order mane tini se sokoy se balok suka ngate ke sengke cancel nong thangka ta angka mo ke sokoy ka gang da nor no sumi phun re bono okay bahasa orang kana kita mau makan hari bani saya order di man ba baga dia baba kono kadi